wabarakatuh. Penting, oh. Antara benci dan rindu di sini. Itu mak dik namanya. Salam kenal, salam kenal, salam kenal. Semoga Ubayun sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Mak dih. Droen peue na, peue tagunoe, Mak dih? Tabe cumi, taut lé cumi. Keu laén peue na, sayur-sayur peue na? Ya, ya. Itu lagi tuh. Ha, tuh. Coba lambaikan tangan istri-istriku. Lambai, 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 lambai. Lambai, pieng kok kurang handphone tu. Ha. Keuh sinoe tinyongan. Ucok piang pun budok iku tu. Ilap tak kalah. Boleh. Andai kalau lu, andai kalau lu. Laén beuna. Tapeugah sayur, neupeugah sayur ti kan tapajoh sayur mantong nyi leubeh mangat. Iya, iya, itulah. Hana lé, hana payah tapeuturi Teungku, ka ijak u alam baqa. Hana peue tusah awak droen keu lôn. Lôn hana lôn seulingkuh inong gob. Lôn hana lôn peukaru aneuk gob. Lôn ingin hidup nyang beutôi. Dan aneuk lôn beujroh beugét, uroe akhirat aneuk lôn bèk geutot lé Allah, beujeuet keu ureueng nyang saleh, nyan mantong awak droeneuh meudoa keu lôn. Kita kayak mana pun hidup, kayak mana pun banyak teman, kita akan sendiri. Maka jih pikirlah maté. Pike keu maté lam uruek pike, na ngon teungoh trok lam uruek. Bèk pike ka terlalu tabe. Udép nyoe kon binatang. Hidup kita penuh tanggung jawab, bukan binatang. Nyoe binatang nyoe ipike, keupiek, keubiek. Mana laén peue ipike, nyoe hana imaneuk binatang, hana péng, keuring dompet. Imaneuk ureueng habéh teulawah-teulawah ikrok. Ingat keu kubu, bèk keungkeung keu gob jih. Nyang penting, mumè aneuk gob hana, lahé aneuk lôn bak keubeue hana, bak leumo hana, ka habéh. Teunang mantong awak udép lôn, hana peue susah, hana peue goyang-goyang. Nyang ka lheueh neugoyang, hasil goyangan mamak itu tajaga. Hasil goyangan bapak itu wajib jaga. Si buah hati hasil goyangan mamak, si buah hati hasil goyangan bapak, ha, ya, ni. Wajib jaga. Sampai di akhirat wajib bertanggung jawab. Bukan di sini aja. Kita bertanggung jawab kepada sesuatu itu bukan sebatas di dunia, sampai akhirat pun. Begitu, Teungku, kira-kira. Ngapain usil dengan hidup orang? Aku aja nggak pernah usil dengan kehidupan orang. Misalnya kita sakit hati sama si A, sama si A aja, nggak usah lempar ke si B, ke si C. Waalaikumsalam, Bang Yip. Itu. Orang di belakang ini nggak tahu ngapain kayaknya. Kayaknya mau perkosa saya nih rame-rame. Ada 10 orang. Aku mau diperkosa sama orang 10 itu. Ini lagi nih, yang ini udah pada dekat sekali nih. Ini ganas orangnya. Allah, Allah. Bèk yon lôn nyan. Ya, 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 Teungku Yet. Ya, Bang Yet. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Hana kamoe siat teuk, hana tapeue-tapeue lôn meunyoe meubeurangkat, lôn meujak u Banda Aceh siat, lôn jép kupi di Starbucks, nyoe na Starbucks. Nyang di likot lôn mak dek. Mamak karena udah punya dedek, makanya dipanggil mak dek. Anak Maryamnya udah lahir dua. Cuma sekarang lagi kurang amunisi, makanya nggak melahirkan dia. Amunisi. Salam dari Malaya, salam kembali. Waalaikumsalam. Tapi kalom jak. Enteuk taék bak rum gob that ngoh. Lôn ék bak rum nyoe. Bang Yet droen tega, Bang Yet hana neugift-gift keu lôn tapeue. Dak meudeh ka neugift bungong-bungong u taboh. Waalaikumsalam, neugift bungong-bungong jok. Ya Al-Mahdi, waalaikumsalam, bintang bulan. Hah? Beuna sayur di, taruboh dah pajoh di. Sayur. Toge ada dalam. Laén toge. Jih kan boh kôi neuplah-plah jih, neuplah-plah, neuplah-plah kan neumè keunoe, dan tu dah lôn peugah tu cara ruboh jih. Jadi teuradap duek tapajoh boh geuntang, boh wortel nah. Nah. Baru tapajoh saleuem. Salam, salam cinta. Salam, saleuem cinta, ya. Salam tu bahasa Inggrisnya. Salam cinta. Salam love. Salam love too. Ya, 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 PK, PK, ya, ya. Ya, Teungku, emang kayak gini suaranya ya, kayak mana ya? Karena kamoe kan ngon ureueng syiek hana kasar, maka jih suara kamoe agak lembut. Jadi agak lemah lembut. Beda aneuk ureueng Bantat ngon aneuk ureueng Malem beda cara bersuara. Meunyoe brok-brok aneuk ureueng Malem pasti na adab, na tingkah laku. Kon tapeugam droe keu ureueng. Ha. Ji lagèe nyan. Confirm. Maka jih geutanyoe bèk jeuet dari ék. Beujeuet dari ie, meunyoe jeuet dari ék, hék that mandum gob kalah. Bèk jeuet dari ék pèk maksud lôn. Beujeuet dari ie, baru jeuet keu aneuk. Waalaikumsalam warahmatullah. Hana ureueng lom jeuet lawan lôn. Makanya aku mau cari lawan harus jumpa di mana. Itu yang aku pingin sekarang. Jak Banda Aceh, preh lôn kalau nggak senang. Itu baru agam. Itu baru geukheun ureueng agam. Waalaikumsalam. Bèk, bèk Teungku tayang kali minta rezeki. Karena sekali minta rezeki, nyoe lôn kan iseng-iseng mantong. Lôn iseng-iseng mantong, kon lôn minta rezeki bak TikTok, cuman hana buet, ya beginilah. Gob cari nafkah dengan TikTok, itu hak ureueng nyan jilong kheun. Antara benci dan rindu di sini. Lôn lakèe meu'ah lôn meuntreun apa? Nanti lôn ilong, oh, situ, baba situ. Lakèe doa bak Allah, peumudah raseuki meumandum awak droen. Meunyoe brok-brok até dan brok-brok haba, jih mudah raseuki, maka jih segala sesuatu harus na perbedaan. Peue nyang takheun keu gob, buat perbedaan dulu dia. Peue nyang na mancung idong lagèe lôn, peue keumang lagèe idong bui, baru takheun. Oh, idong kah lagèe idong bui. Ha, peue geulinyueng itreun siblah, peue siblah, peue igoe na rapat, peue jareueng. Nyan lagèe nyan, bèk kheun-kheun keu gob jih. Bersyukur atas nikmat Allah, atas rahmat Allah. Apapun kita, kita hamba Allah. Semoga jadi hamba Allah yang sejati di akhirat, geurubah wajah geutanyoe akan sama mandum di blang padang mahsyar. Banyak teungku tu. Lôn meunanggapi kheun lé gob han rhot mental lôn. Han ék asam lambung, han ék darah. Han sapeue-sapeue, lôn biasa mantong, cuman lôn bri, lôn, berarti lôn kon ureueng bangai, lôn bri tiep mantong bacut lôn peugah maksud. Karena lôn ureueng hana mita, hana jak pike teungoh lôn pane péng hana. Meunyoe gob kon jipike teungoh pane péng. Nyoe lôn hana lôn pike. Nyang situ. Raseuki ka geuatôi lé Allah beutôi. Teungku ta. Alah, dia tamong tu. Ngon soe nyang jak? Lôn meunyoe ni tamong kenapa? Hai lôn ka trok jamé lôn untuk ilèe tak beuh. Beuh. Beuh na salah kata lôn, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lôn peue na salah kata lôn, lôn lakèe meu'ah. Mohon dimaafkan. Lahé dan batin beuh ka trok jamé lom lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk lôn ék teuma live. Waalaikumsalam. Pat ma adik, ku maté, kian lemah. Pintas, Bang.